mukuonera Times Television kuyinyadira kwake timati TTV. Ndi la Mulungu pa 20 October 2024. Ndipo program ya Hot Current ndi imene kuyambayi. Program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tiyankhulepo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ngati pali nkhani yayikulu ikuchitika mdziko muno, imeneyo ife pano timabwera kuzayikambirana. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi, Wonder Msisia, sindili ndekha, ndili nawonso achimwene anga, Ochunga, Wayana Achunga Maphangombe, ndakulandirana Maphangombe. Komanso mbali yawo kuti tili ndi amsukuluzi a Jona Pamkuku. Takulandirana msukuluzi. Tinene kuti picture quality ya mphamvu. Kodi kulindana mwenye. Kuli Kondwani Muhone. Mr. Muhone mwagwira bwino makina. Wakujapani. Watichapa nditu. Ife timaoneka choncho osati zinachita. Wina kama ndiuza kuti hata msamajambule Hot Current ndi phone. Akutero nditu mana chipomwe ati kumajambula ndi phone kumapanga ujeni. No, we are serious TV sitimagwisa ntchito mu phone. Tinapeleka konseni ndi imene wachigwira bwino wachikazingira chithuzi ife timaoneka chonchi. Osati kuti desa kuti panga chani ana chipongwe a FCC. Ana nsulizo a FCC azingomvera ndanzawa ana oyipa. Chabwino anthu a Mulungu tiyambeko nkhani zathu zimene tili nazo mu program yathu ya lero. Nkhani yoyamba ni nkhani yokuti kodi Alex Kamangira china anakapanga chotani kuti anthu timuthandize ntchito imene wayambayi. Chifukwa atalankhula zikuoneka kuti finally zafika mmakutu mwa anthu ndipo anthu ena adzuka kunena kuti iye ayibwaje tifufuze zimene akuyankhula mkuluyi. Kodi Akamangira tiafunanso kuti Akamangira afunika akhale angati mdziko muno. Imeneyo ndi nkhani yathu yoyamba. Nkhani yachiwiri tikunena kuti kodi nkhani ya mafutayi chuchitika nchani. Kodi ni nkhani yathu yomweja yangonagona kuti timakhala kuti tilibe ndalama zakunja kenaka kumakhala zifukwa aliyense kukhala kuchuluka nzeru, koma the truth of the matter is we have no money to procure mafuta, therefore it follows kuti we have a shortage, tilibe mafuta okwanira. Yachitatu ndi ya bungwe la azungu la European Union limene patatha zaka 12 labweranso ndi budgetary support ya 55 million, komano 50 million ndi imene kupita direct ku budget support. Kodi a EU akuona chani za economy zimene ambiri mina sitikuziona? Confidence imeneyi yobwera bwanji? Kodi achina chichola agwira bwino mthiko kumene kuwa akuchakula bwino ndi achina Professor Chelen anthu ena atakayikira chichola kuti mera maonekera mkuluyi sangathe zinthu. Yabanyera tunena kuti boma lauza wamakonza amene akukonza zionesero zofuna kuchitisa mdziko lonse kuti achita phuma. Kodi boma lili ndi nthawi imene ingabwere kuzauza akuluakulu panopa pangani kapena kwa iwowo zizingokhala kuti ndi phuma. Komanso iwowo amene akufuna kupanga zionesero kodi ali ndi nkhani idi zokuti akhoza kupanga chionesero ajadi fulumira nkhani zake zimene tifuna tikambirane anthu a Mulungu ndi zimenezi. Tisanapitirire ni program yathu bwanji timve uthenga uchokera mwa sponsors athu a Celis Enterprise. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.
Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Nthawi zonse moyomu imafika nthawi ya munthu wina wache. Azungu amanati 15 minutes of fame. Aliyense adampasa kuti nthawi inake azabwera poyera nkupanga zinthu zodabwisa. Ndi anthu amakhala kudikira kuti 15 minutes of fame yanga ndizapanga chani. Ndikamba izi chifukwa chokuti ife takhala tikumabwera pano kumakambako za ku judiciary. Kumanati ku judiciary kuoneka kuti kuli zinthu zina sizikumvekeka bwinobwino. Ku judiciary kufe daisako kulemba kalata alinazo ndi tukalata zathu tidapempha umeneko kuti tipase ni majaji tipange nawo ma program tiafunse mpaka pano kalata zathu sizidayankhidwe poyamba zinkakanga tatipasa kenaka tinaona kuti tu basi I think isatipasa majajewo makalata aliko ndithu kumeneko osaina ine ndemwe. Now ndikamba izi chifukwa cha our Alex machidule tumati Alex koma I think nda Alexios, yes? Yeah, Alexios Kamangira amene ataona mmene zikuchitikira zinthu zimenezo podi yeni mmodzi mwa iwo amatha kusuzumira mwina kutali kumwene ife simatha kuona nkona ati no zinthu sizimayenda kukhala chonchi adatuluka nkuyamba kunena zimene sizikuyenda bwino kumene koko mpaka nakutchula mayina athu. Ife mayina athu sititchula nawo chifukwa zimenezozo ndi ma allegations. Komano chimene tikufuna tiyankhepo apa apene chimene pakubwera nkhani ndiyo kuti walankhula so loud kuti mpaka na makutu amva zimene akunena mokuti akulu aku judiciary ko ayimirira nkunena kuti tamumva munthuyi ndipo tifufuza zimene akunenazi. Funso ndilo kuti kodi zinthu kuti zisinthe mdziko muno zizichitikira choncho chifukwa ife ndidamba kulankhula kalekale to achungatu ife bwanji sakutimva anthu moto ukuchepa because ife nde ngati padali Kamangira wamkulu kwambiri mdziko muno ndi hot kali nzathwi waponda potani kuti kungolankhula amumva ife chiyambireni muja palibe akutimva achunga iyambeni imene amaphangombe. Chabwino choyamba ndimafuna ninene kuti izi ndizomvesa chisoni kuti pamafunika kuti mpaka na wina wake achite kukua achite kupanga risk their life, their career, everything. Chifa mnyamata ujatu he's risking everything. Yes. Zango chitika kuti chisomoso chamugwera ndithu kuti mwina anakakhala ena mwina akamangidwa mwina china zinakachitika but for some reason ife nena kuti akuyimirira maganizo anthu ochuluka amene kumbuyoku amakanika kuti anthu ayankhule and all of a sudden wabwera munthu amene akuyankhulira maganizo athu akuseli koma ife choti tilibe lawyer takhala tikumakanika kuti mawu amene otituluse ndi anthu akumpakira koma in anonymity. Now nimafuna nene mawa kunena kuti a Judicial Service Commission ndino anthu omvesa chisoni lero ndiye ndikudanda uleni moteromo ndino anthu mosogoledwa ndi Mzikamanda ndino anthu omvesa chisoni. Why am I saying this? Anzathu a Malawi Law Society tinakambaso sabata yatha anakulembirani kalata yodandaula this same judge who is being mentioned mwezi wa April chaka chonchino koma anavomereza mkalata imene alemba atulusa sabata yatha kuti mpaka natu munalemba iniyo mwezi wa May kuvomereza a Chief Justice kuti atalandira acceptance of the letter koma mpaka na pano simunawayankhe kuonesa china chilichonse chimene mwapanga pa allegations kapena kuti nkhani zimene zakhala zikukambidwa zokhuzana ndi mmodzi unzanu wozenga milandu. Now nkumanena kuti how busy are you? How busy are you? Ndi kufunikira kwa Judicial Service Commission ndikotani ngati anthu mungatenge miezi osafufuza chifukwa choti ni judge nzanu. Kodi amalawi azipita kuti? Anthu azichita kupita pansewo, anthu azichita kugwisa ntchito njira zina. No,
we expected better from you as Chief Justice, but also as chairperson wa Judicial Service Commission. Nimafuna nineneza 15 minutes of fame. Yes. Akamangira nditu ayankhula. Koma nimeona ngati kuti he needed the support of all of us. Yes. Chifuka, kodi ndichifanya na Malawi timafuna tizingombera manja muzipita bya chamapanga ma likes munthu wankulu lawyer wanga ndameneyi koma on the ground munthu chakunsira yekha ena angolemba makalata alesa ngolemba makalata but we need more than that. Awawa a Judicial Service Commission alemba kalata Chief Justice kunena kuti talandira tamva tiunika nkhani koma other deadlines nkhani ndi emergency siyodikirirayi takhala tikumauzidwa Chief Justice atangolowa kumene bodi ndo anatiuza kuti within 3 months milandu izikhala kuti atani ma judgment yatha. All those has just been talk and no action. Tipempe ziko lino luchuluka ndi asogoleri amene amangoyankhula koma action on the ground simaoneka. Tikudandaulani amzikamanda ndi Judicial Service Commission. We expect better from you. Mwayamba chonja maphangombe abankuku amalawi ambiri amakonda kukhala kuma stand. Tili kuma stand kukumaomba manja basi komano zopusapusa ndi kutuluka ndithu amalawi kuti yena ake kukhanga la jambulisa uku ali buno mwabuswe ndi nkhani zikulungu ngati zimene zizi koma inbox me zopusazo tiponyereni ka video share koma akamangira akulankhula nkhani zikulu why are people not coming out and actually agreeing what is it that we can do to support this patriotic guy? He's very patriotic. He loves this country so much that he's telling us anthu amata kuphedwa nazo chifukwa choyankhula zinthu ngazimezezi because he's speaking to power. Yes. Mr. Junga andilankhulira bwino kwambiri mwamphamvu. Chifukwa tikamala pa zinthu osamaloza kuti sizikutheka chifukwa cha ndani. Ndiye kuti tizingo kugenda muzi wachiponyeponye yes. Alankhula bwino awa kunena kuti azikamanda amene amatsogolera ku Judicial Service Commission yo. Tambe kwalosetera iwowo chifukwa he has not been acting. Yeah? If he has ndiye kuti olamala losade sakudziwa. So ukatuyangane ndikuiza ndi wande kwambiri nene ma issues amene akwanira akamangira abwana akhala kunenedwa dziko muno kwa nthawi yaitali. Kwakhakumamveka ma suspicions kuti alipo ena amene milandu kumeneku amalipirira ngakhale majaji ena anawo sukulu zodula. Takhaduva zimezo alipo mwa jaji wakuti anaka mapita kusukulu yake yakuti komano ndenzi ndalama koma zonsezo akupaka food abuse ndani ushu wembidwa milandu mwamvesesa tinakabapo pano kuti pali maloya ena yake they actually know who is the corrupt judge is. Kesi imene ikangofika anyway ndiwe natakabapo kuti kesi limanyamanda basi yatha tafa akampesa checho ene basi yatha nkhanicha. Yes. So ineyo mogwizana ndi wayana this country ndiyomvetsa chisoni and ukationa alipo anthu ena akamatero koma sizinthera bwino tamene ifero sikulena kuti amene akwatchula mayina aja they have been proven kuti okay ndakatangaleni koma at least somebody wayima kunena kuti magayi nkola enough is enough. Mwamesesa Enough is enough. Yes. And zukhala bwino chifukwa amene akulankhula ndi mmodzi mwa iwo. Exactly. Because ife atulankhani data isilapo kulankhula kumano I think is omwe. Mwina ife kamene popeza ntchito zathu zimazatsala pena kuita kusunga malo wapo. Koma uyirekeze ngati kuti ndingopeka chisanu sabasi. This is judiciary. Yes. Wina wako executive. Yes. Kandi nduna. Yes. Kandi ndani ndikupanga sense kuti abana chi government ichi chili corrupt. Yes. Muli nyasi mwine singapakena unyasisi. Yes. Nkutuluka. Yes. Minister of Justice. Yes. We expected to hear something from them. Have we heard from him? We haven't. Minister of Justice, where are you? So many serious allegations that are leveled against these people. Tikamadi justice mziko munomu. Timakamba kwambiri ku judiciary. What akamadi minister of I'm not surprised. Amapangombe. Nimadi nene chomwe chitipa nkhani yomwe. Just to show kuti anthu fesini mapilika support. Amachizuma. Yes. Amachizuma anali mai mozo kuti atasankhidwa kuti akhala mkulu wa ICB. And we had a gleam of hope. Yes. Kuti mai atithandiza. Yes. And atayamba adi kupanga zinthu. Anthu adaziwa pomenya pake. Anakamenya ko zimayuja. Mpaka pano samazoti china ndimenya njani zimayuja because we've never answered the key question.
who ordered the arrest of Martha. We don't know. We don't know. There is no way, Chief. There is no way And life goes someone on. can be arrested and no one knows. And life goes on. No one knows. amene amayambana It nayo was to create fear in the woman. amene amayambana naye kumpanga demote nthawi mecha kunchosa Yes. ndikusampanganso redeploy to a more senior position Yes. ngati PS. Yes. Kungoonesa ndithu kuti nkhani manager koma ndimangofuna ndene mawawa kunena kuti Martha Chizuma was not perfect. Neither are all of us. Even akamangira amene Yes, sikuti ali perfect. Aliyesa makhalizo foka zake. Koma tikunena kuti tikhale dziko lomaona ma issues osati ma individuals. It's not about personalities. It's about the issues and the content of their character. Nkhani ndionena kuti amayi anabwera pano mayi Chizuma kufuna kulimbana koma anthu anamuchecha nzimayi muja mpaka kuonesesa kuti she was dead and buried kumponya uko. Omwewo amene ankaimbira m'manja poyamba kumbuzi mali nkumanena kuti we need a woman of steel analiso amodzi womuchecha nzimayi uja. Now tikunena kuti amalawi soti ndi vuto pamene Martha Chizuma ankayesesa tinawasiya akhale wokha. I know panali ma CSOs ena ndiena onena kuti koma it took my donors to rescue my Chizuma. Kupanda my donors, I don't know what would have happened to her. Kumbukira nata wamanga. Yes. It took my donors wawo PSA boma. Yes. Pamene mamuchita release. Came in Now, strongly. Yes. funso kumanena kuti kodi mukuona kuti amayi Chizuma nawonso ni munthu anafika pa size onena kuti you know what Amalawi so wafera ndi kumanena kuti kodi munthu akachiyambisa chikwayachi nchifukwa chani nafe sitifuna kuvokera sitifuna kumanena kuti time for change has come koma timafuna kuti mpaka na munthuyo alowe mavuto ndetisanena kuti anayesesa I think we can do better as a country. Tima speech tamphavu pa maliro a munthu. Anali hero. Anali hero. Eh, Amene yakanapanga freedom fighter. Freedom fighter. Patriot. Adjective. Zazize Wanda, nizeni. Yes. ikofana nene chonchi. Inzomvetsa chisoni ineyo now. Titati ngati dziko. Yeah. Chifukwa what Kamangira essentially is doing. Yes. Akudana zopusa. Yes. If you check him. Yes. Akudana zojani. Zopusa. Yes. My guy, we can't proceed on this path. No. Is this high? If this country aliyese waeka ngati Malawi amene dziko liyaba likonda kuti akwakhulu this is the only hope that I have. If we were rising positively and raise my issues nkupanga demand ma radical changes pa zinthu zina zake zopempera zinthu zinachitika dziko muno in all the arms of government judiciary, executive, kuchani parliament. Yes. Abana atitsogoleri amene timasankha ife maudindo Bezimana kumaopa kuti awadi mabwana Mphavu kwanthu. mwamvetsetsa. Yes. And I think it's high time Malawi we should be demanding kuti abana tinakusankhani nizopepera mujitas ife sinola zilizo Zimene zizi. people have to rise and speak out. Yes, and the day we are going to start doing that, that's what the we need. day atsogoleri athu azaziwadi kuti Yes. iwo simabwana athu. Yes. Now talking about it. Pepani, Yes, just yes. a second. Yes, yes. Asabisale ako executive. Yes. Honestly, I executive nkhani mukuidziwa. Nkhani ya judicial reforms. Yes. Imazera ku Ministry of Justice. Yes. Imazera ma drafting ama-bills amachokera ku boma ku executive. Yes. Nkhani ndonena kuti inchoni nchifuka chani mukuipondereza mabili menejo. Why are you against kapena you are appearing to be against judicial reforms? Chifuka chani? Kodi chifukwa chonena kuti mulowe mboma nkhani yake inakathena ku court. Nanga anthu akamanena kuti munalowera mboma court anthu muzinena kuti cha komanso ina ku parliament musaoneke madolo. Nkhani iyi mukafuna kuti mukakhala kuti mwadyesana ndalama mabilo ena amadusa mosavuta timadziwa amakupasani ndalama amakutengani kusalima we know about that. Yes, we had one of them acknowledging live. Yes, anavomera. Na Yes. kumafunsa kuti ino munduuza kuti nkhani yosintha malamulo ku koti. Are you sure inuyo ndikumpaka kutseka parliament and you go home? Mtima uli mbe. Kudikira Kamangira kuti amene akumenyera ni nkhondo. Kena mzilemba kalata kata nthanzeru nkumanena kuti we investigate. Now Kamangirayo ali sangakhale mbali zonse. Pano ali ku judiciary. Tufunika Kamangira inaso ku MDF. Yes. Zomabisala kuseri kwa national security security. sizithandiza yayi. Mukutani zimene tufunika tiziwe misonkho ya Malawi isamapezeko ikafika pa national security pa zikala kuti tukugwira na nkhwiko. Kwina ku state house. Ku state house. Imene konso Yes.
kuma zimangodutsako yes kuti kodi ma audit amaenda bwanji ayo udaonapo kuti White House akuchita audit samakhale choncho ndalama zathu ku media atolankhani amene akudya ndalama sizianenaso pano pakuti wakuti zimene akulembazi akuoneka kuti akutafuna wadya uyu wadya we need akamangira even ku media kunoko azinenaso alipo atolankhani ena ndithu ni ma checkbook journalists amati akalandira ndalama amaphinda pensulo kaya ndi ku parliament ukoko ku parliament koja chilungamo. Yes, so what are we saying? We are saying kuti zimene wayamba kamangirasi tikhoza kugwedeza malo ambiri movunda muli malo ovunda ambiri amene afunika akamangira waiyamba munthu wauyamba mpira amene wo teni timulandire munthu tiuponye mpirawu mpaka na titakonza ziko. And you know what? We are fixing this country kamangira way. The progress system akanda was njira no ndiyo sakazi makaruza zi. The kamangira way. Yes, we have found a formula. Rabo takujosa ndi. Yes. For we can do this one in serious. Yes. Tiamikire. Tabeleka nipo ndemanga kwatu ankhani. Kama na kuti inu mabakirana pamene popo yankhanipo mapango ngawe simuzemba ya. Abankuku muzikuzekeraso nasomeka ko sentence. Kwatolankhani anzanga. Mafuna nene mawawa. Musamaone ngati anthu sadziwa. Kuti uyu kuyankhula kwakeku nkochita kutumidwa. Malayans are not fools. Inuyo mukamalemba kapena kuchita comment mokondera. Kumachita kuona kuti chilungamo chili apa koma nkumazemba chifukwa chonena kuti akutaja ndanzanu kama mwali modzi kama kupasani ndalama ndikuwuzani kuti nyengo imene yafika dzikoli inuyo one day you're going to be forgotten. Ndipo chonde musachitise manyazi profession yathu kuli anyamata kuti akuphunzira za media uku kumubasi ena ali kuchanko uku ena ali ku APC ka ena ali ku mas college osiyana they look up to you. John, they set up a good example. Madziwa zonena kuti media is so powerful. We set the agenda. Ifeyo tikamanena kuti corruption, ifeyo timakaso tikale oyambirira kusonyeza kuti titengapo gawo polimbana ndikatangale. Koma ifeyo tikamatenga gawo ndikumakalaso anthu amene tukaso very very corrupt. Ndukuzani kuti dzikoli tizeika pa moto. So we are not above the law as journalists. Ifenso ndionena kuti nafeso tipereke chisanzo chabwino. So no sacred cows in this country. No sacred cows in this country. That's why some people would not inspire sakulankulire. Komano singa udosira kwambiri because I want to talk about hot current. Yes. The fight and tena mina sangati mvetse personally. Abana nyasi ndi nyasi. Nyasi ngabele panopa kuzipimba singateke. Yes, nchenche zimaulula. Abana usungama fune sosiyana ndizimene kunjawo kamalawa ambiri akunena kuti nzola kuika iwe kubera pano kumanena kuti yayi zabwino where are you living kokono sikateke ndifanye manena kuti panopa chabwino timanena kuti ichi chabwino tichiyamikira chuli anthu apoira timanena so izi zodani ndizopoira amalawi sakugwizana ndizi tinde naso panopa. So I agree entirely with us chifukwa anthu amatikhulupirira kwambiri. Yes, we set the agenda. We are fixing this country the kamangira way. Tiamikire ma professions ena zo. Yes. Ndaonapo a medical council of Malawi. Yes. Atulusa list ya anthu manesi madokotala medical assistants onera kuti apa sama suspension ena kwalanda ma license ena kutani ena ma penalties chifukwa panali mphekesera zimene azipanga investigate ndikuwapeza olakwa and ayezeka. We want ma bodies otero tiamikireso anzatu ma accountants amene aja ndithu wankhala kuti wachimwa akupeza ndi mlandu mpaka na ndithu ntchito soma zagwiraso ayi tiyamikirenso ku Malawi Law Society kunena kuti akuyesesa kumafinya maloya ombaba ndrama za gwena koma tikunena kuti nkhani iyi sakamangira yekha nkhani iyi si yakujudicial kokha. Don't save fair in this country. We should have a hunger tikhale ndi njala yomanena kuti mwayi ofuna kukonza dziko lino ndi umenewo. The naming and shaming abana msazaidi lili. Yes. What one says if it is a corruption for sure zaje zoma zichi. Yes. Muna ndo mapatsa anthu kuti akulu tindi ma series awa tikachoka ku judicial tupita ku executive. Yes. Ngati mwina uma mboni zimene nduna zikuchita. Yes. Then let's come together and reason tipa
anthu ayaluka naso umene kuti my Jos Banda Yes. keeps on saying kuti pali mafailo amati angati 13. 13 Yes. 13 files that are ready to prosecute. She doesn't understand kuti up to now kuza zakatangani. Why have they been prosecuted? Because that's why anthu akuna kuti anthu ena amatumbwa. Munthu oti tuchita kuziwa kuti uyu anaja ndrama zathu uyu koma chifukwa choti lamulo silidamgwire amana kuti anamba ndrama ndani. Umboni wanu uli kutiko. Munthu uyo lamulo silidamgwire, lamulo lilipo koma pali anthu ena kamakhalira lamulolo ncholinga chokuti azinzawo azibale yawo lamulo lisapeze, lamulo lizingogwira anthu akuba zitete. Munthu kungoba chitete basi kummenya munthu mpana kumupha chifukwa wabachiwala. Zazize nize we are fixing this country. Kuchoka pamenepo tipite ku nkhani ya mafuta. 27 minutes past 6 ndiyo nthawi yathu tikupita ku nkhani ya mafuta. Akuluakulu isi nkhaniso yokuti mpaka naso tizikambirana pano pali. Mavuto athu straightforward. Mafuta sitipanga mdziko muno, timagula kunja. Yes. Mafuta sitigula Malawi kwacha. Timafunika tikhale ni $dollars kuti tigule. Anthu otigulisa aja nthawi zina amatikongoza mafuta aja kuti tipase ndrama pambuyo pache. Ndiye ngongole ya anthu amene amabwesa mafuta mdziko muno yakwera kwambiri. Moda anthu aja akabwesa mafuta sakupanga so phindu yayi. Nde panopa izi zikuchitika apa pasi zungoonesa vuto limene lilipo la mgonagona limene timakana kuti tibwere poyera tivomereze kuti pali vuto chifukwa cha ndale. Nkhani ya mafuta ili ndi ndale attached to it kwambiri chifukwa kuti akakwera akasowa pamakhala zolankhula zambiri. Kase nthawi ino yomwe tikustadi tikuyandikira kuchisankho. Kodi izi ziso nzofunika kuti mpaka tizibwera pano makambirana akuluakulu kuti kodi za mafuta zikutifuta pati kapena we must do the right thing. Where are the $dollars? Where do we get the $dollars? Kodi mtengo wenu wa mafuta ndi uti? Zimaleve zina zili mafuta zinza ntchito yanji kodi zikupindulira ndrama zake zimapita kutiko. Parliament imene makhazikisa zimaleve zina zili mafuta. Sana kale pasi kufunsana kuti maleve awawa guys. How are they affecting? Chifukwa Malawi samagula mtengo wake. Ngati mafuta amagulisa kumisika mafuta ako amati baro. Ama igulisa ntengo moyo samanda kuti ikupita ku Malawi inimugula $10 anzana gula $8 tonse timagula ntengo chimozi landing cost chazimene zimalowa amene moti mafuta afike muno zeze zimapangisa kuti azisiyana maiko mu kodi zatengera bwanji kuti akafike kumene aliko mpaka akafika pa pampu zina zimene zili mkatikatimo mitengo yathu oti nyamulirawo kapa mwamba kamene amabapo ndi amene amapangisa kuti mafuta azidula komanso mafuta akhale nkhani yovuta kuti ifike mdziko muno. Achunga chonde please ndagwira mwendo wanu. Tayankhula nkhani imodzi ingomveka titani kuti tithane nazo izizi. Vuto la mafuta mwayamba bwino kwambiri. Timalowesa ndale. Komanso ifeyo Amalawi anthufe ndaleso zinatiunonga. Chifukwa even kupanga comment china chilichonse timachichita comment from maso andale. Yes. Nkhani ndionena kuti kuli automatic pricing. Yes. Yeah? Yes. Kuli ndithu njira zonena kuti mafuta ngati kumene akuodesera mafuta akwera ndi $2 kunonso automatically amayenera kuti atani akwere motero. Koma zinthu zimeneko zikukwera inu kuno mukutena kuti ife kuno sizikwera. Chifukwa chonena kuti zikakwera ndi $2 iyo anthu atinena pa Facebook akatinena sazativotera ndeti tani ndiye mtengo ukhale pomwepo tizikapeza pena pake ngongole tizibwerekera. Ndiye nkupezera pamene mubwerekera paja ndrama zathapo. Ndiye nkumanena kuti solo ndramazo mukatenga kuti ndiye mafuta odawo makampani ogula pa chitina wawiri amene amapita wakati odera mafuta aonena kuti ifetu ndiye ndramazo ndetilibe ngongole imene abwa mwena kuti pasa now close to 1 trillion mutipase ndramazo komanso ndramazo ilibe. Ndimafuna ndipemphe motere kodi aboma mumati mukakhala, do you think this is sustainable? We all know this is a lie. Mtengo umene mukuti kulisira mafuta pano tikudziwa kunena kuti it's not a true price. Koma funso nkumati kodi ngati mufuna popularity bwanji osapanga chimene chili choonadi koma ndikupeza njira zina zopanga cushion ma loss of revenue komanso of expenditure ya government imene imachoka through ma leakages mu nkhani ya procurement ndi nkhani zina. Anatiuza kale azathamana panga kafukufuku kuti ndrama mziko muno zimatha chifukwa cha nkhani ya procurement. Munati mwatseka monsemo mabowo onsewo
ndikupanga inunso austerity measures chamangwikamba pakamwa. I'm telling you things can be different. Koma zimene tukambazi ni masewera ndiye pano upeza wapezeka D0 kenaka ndena yankhula wina ndi wina wachipani wa MCP anduza kuti yaya chimwene inuyo musingopita patanka azipezeka, don't worry. Then nafusa kuti ndrama mukazitenga kuti ati don't worry where we're going to find the money. Nakumana naye mkulu wina mu Shoprite akuti tikazipeza ife tipeza njira yathu tiende sabomali. Ndi ineyo ndi mazifusa kunena kuti kodi nchifukwa cha anthu akamakhala mboma muja amachiona ngati chinthu cha personal. This is not your personal property. Indi dziko la Malawi. Pamene zavuta nenani. Pamene sikukonza ife timaombera manja. Koma situation iyi ya mafuta is not sustainable. Ndipo ngati mukuona ngati mukondweresa Malawi chizakuphulikira ntsiku lina. Unfortunately chizaphulika 2025 close to elections. Mutaona kuti njira zonse zimene mafuna kuendera mashortcut kuti mbeze mafuta sizikutheka ndiye muzaonekera. Be careful. Watch out. Abankoko amsukuluzi munthu kana maboza kwa nthawi yayitali umazafika kwamba ulikhulupirira boza lako lijakati zona. You understand? You've lied so much to yourself. The lie becomes the truth to you. But it is not the truth. Inganya mafuta imene ayifotokozera apa awa mapangode. We know in this country sitipanga mafuta athu timafunika ndalama tikagule. We deal with timadoba because mwina ka market kathu kakang'ono kwambiri. Anthu serious people don't deal with small markets like ours. Nditi ana tamafumu azisime za mafuta amana iwe tazigulisana ndi ku Malawi kwanuko kumene kuko because we are small market. Komalo manene amucha mtengo ogulira mafuta nchimodzimodzi. Malevels ena amene alime mucha kodi tinamba taachita interrogate why do we have these levels. Kodi mtengo watu mafuta tikagula process kuti azafike pa pampu chimapangisa kuti azikwera ndi chani. Chinga why are we not paying the suppliers zimene kunena automatic pricing system yomwe tinayika in place. Why are we not following it? Why? Is it politics now? Cosmetic imene iyi. Ndeta ione mene kuchita expire pano. Yukuchita expire kunthawi yokuti sikwena zita expire because it's closer to the election. Wina hata kupya nayo manja atu. Bapangombe mwina dzina tikusentatu dzina. Amene amamuza kuti atazongopera pa filling station. Mwana zozizira mulamula. Yes. Nzazi. Yes. Ine ndofuna ndigwizane ndi wayana kunena kuti tukudziwa chimene chichitike. Yes. Ndikubomako akudziwanso koma kopa. Opa ndani? Akopa anthu kuti apanga react. Anthu omalosa samara ili lakweza mafuta koma they know kunena kuti even I've talked to some opposition. Ndizopheka bwanji kumuuza munthu kuti ase wapa mtima wako jomwalira. No matter how hard is it, you still have to brave it and tell them. Kalo zidakazo kwa yama komoka kaone na mumpemphero kayama tani munthu ja but imafika nthawi timamuuza kuti mubisa paka liti. Tikumbisa chani. Program ino ndanenambo kambiri mbiri. I hope it doesn't sound anything else. Ikanena kuti pathupi sitibisa. Mimba imakula yo. Uthoma mangalamba lero chibande chapa. Koma tswina kadi tu anthu pamudzi paona kunena kuti chinja. Pali chinja. Kodi ndani uyu? Yes. Yes. So my guys awawa aboma wanda I loved you sometime we were doing a program kuya tapita maikwa azu. Yabwera sunkhani. Kudubachi. Kanizita baba. Yes. Tindatsogoleri amene akafuna upanga chiganizo kumakhala zunguliruli ngana kwangu. Yes. Mukumbukira inde limbana ndi nkhuku yachikuda muno wapondera uku akufuna kutani andipanga chiganizo. We actually know kuti toenda kupanga apa toenda kweza mafuta. Yes. Okay? Yes. That is because they would rather hike the price today. Yes. Asakweze January. Yes. Asakweze February. Yes. Wakwinawo. Mageza wa adziona kuti zimene zipa ne zawo zingati. Pali ichi chimala amala ujanga na chomwe ichi. Sana chikunde. Apanga bezi zunguli. Pali cha mafutaji. Sana chikonseso. Chimanga sichikuoneka bwino mawadi magimu. Inquiry ya ndege sinafika pa so sesinja akapanda kuzisamalira. Chidzapulikira. Adzalira mwe. Olo chiganizo chitavuta bwanji. You have to do it. Olo pamaena pakhale wina wake olimba mtima ndithu amene amazanira kuti pepani koma mkati muzativuta. Yes. Anthu amalira ndithu chifukwa nzopweteka koma amatonthola. Amazatigwera. Zatigwera. Ndipo usogoleri weniweni. Yes. Sumayang'ana pa kuchuka. Ayi. Koma umakhala ni masomphenya otengera anthu ake kusogolo. Yes. Ndipo umapanga ziganizo zina zimene zimakhala zopweteka mu nthawi imeneyo. Koma akudziwa kuti pasogolo
kuchira kwathu kuzakhala pamenepo ndiye inenso ndikuona ngati kuti nthawi zina kufuna kukhala popular at the expense of very fundamental principles of our economy ndi zimenenso zikumavuta m'malawi muno mfundo zochita kuzidziwa kumangozizembaisa kumangotera timakambaso nkhani ya forex chimodzimodzi tungozembazemba tumangozembazemba we know the issues koma mungozungulira one day kwacha izatiphulikira Sikulina. Yes. I want to we have to make tough decisions. Yes. Swina mzani kumbutsi. I still remember we had just elected Ajakweno Kha president wa dziko lino. Inaugural speech yawo comes barracks huko. I still remember back at that day. Yes. Akumanena kuti mena ali Malawi wachoka the flags pa flags. Yes. Komano mwana tiongole amva kuwawa ndithu kuti apese kuti achire. Yes. I haven't seen such tough decisions. Yes. Mwavetsa? Yes. Because you cannot say tisatere. Tikunamiza ndani. Chifukwa chokuti pavute pasavute. Chilungamo sitibisa imwanenera chilinga chipakati chimazaonekera ndipo ngati pakuyeneka papangidwe decision yopweteka imene anthu adane nanu chifukwa choti mwayipanga nthawi imene jaiko mamawa lake anthu azaombera manja kuti mtsogoleri wathu ankaona patali koma mukamachita postpone a decision imazaphulikira m'maso ndithu. Titenge break ya Ceres Enterprise tikamachoka kumeneko kodi achichola akuchola pati kuti EU after 12 years of absence Ablanka 55. Candy Bob. Ceres Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Welcome back to Hot Current ya lero pa 20 October 2024 la mulungu ndipo nkhani yathu yotsatira ndi nkhani ya bungwe la azungu aku Ulaya lijamati European Union. Iwowa adali amodzi mwa anthu amene adasiya kuthandiza boma la Malawi ndi ndalama zopita straight ku budget ichatimati direct budget support koma iwowo patatha zaka 12 ali ndithu akusinkhasinkha ngati angabwereze. Mukumbukire kuti zidachitika anthu ataziwa kuti timadya ndalama ijamati kashigeti jakuti basi anthu mangogawana ndalama kumene koko. Iwo adali mmodzi amene adasiya kuthandiza dziko lino komano zanali iwowa atulukira ndithu patatha zaka 12 ndi 55 million euros imene ndi pafupifupi 107 billion kwacha tingoti 108 billion kwacha. 5 million ikuchita support, 5 million euros ikuchita support ntchito zina but 50 million euros ikupita straight ku budget kucha timati kuli ma deficit tifuna tithandize ayiponya kumene koko. Nkulankhula kwawo uyu amene ali ambassador wa EU Arun Skinbach akuti hayi ndithu ali ndi confidence ndi anthu anazachita jekha kuti mesa tikamaona zinthu zizikukhanga sizikuyenda chuma chathu sichikuyenda bwino koma iwo akunena kuti iye achiyambire ni ECF ija iwo akukhutisidwa ndithu kuti zinthu zikuyenda bwino ndeti mati tifunsefunso tiyamba ndino amapang'ombe kodi ndiye kuti mwina achinachichola achina chereni ndi amazalali kumene kumbali kumene akupanga zinthu zoti mina sitikuona ife. ndi yankha pawiri. Mbali yoyamba ndithokoze inu amene muli kumphika ku Ministry of Finance kuti ngakhale ifeyo tilibe confidence mwa inu zikhala ngati anthu ena mwa iwo madonors a EU akuonamo confidence mwa inu
ndiye zimene mukupangazo ayi zikomo kwambiri tathokoza chifukwa ndalama zimene zitabwerezo sikuti zithandiza munthu mmodzi. We are all going to benefit as Malawians. Kandi wa DPP, kandi wa UTM, kandi wa MCP, tonse tichita benefit. Chifukwa chimenecho timanena pano. Zinthu zikayenda timayamikira. Tikuti zikomo. Number 2. Nthawi zina sibwino kuti tiziduduluka azungu akatipasa ndalama. Chifukwa azungu nawonso amakhala ndi zolinga zawo. Nawonso amakhala ndi zolinga zawo. Zifuka zina zimene azungu amatipasira ndalama ndi zifuka za ndale. The political reasons. Kumbukirani kuti nthawi zina anthuwa amafuna kuti ifeyo tikhale anthu oti zikhala mbali yawo tizichita align ndi ma international agendas awo. If you don't align ndi ma agenda ma donors sanga kupaseni ndalama ndikusimikiza. Koma pena pake imakhala kuti it may not even be about your performance. Koma imakhala kuti is political mileage for them kuti mukhale mbali yawo. Chinthu china nimafuna ndinene ichi. Ineyo ndakhala ndikunena ndipo ambiri akhala akulemba pali wina wake Dambisa Moyo analembapo za dead end. Palibe dziko limene linatukuka chifukwa cha ndalama zochokera za kwa azungu kuti izomangopasidwa maulere kwa yani. Ayi. Chaulere chimanyozesa. Ine ndakakonda kuti kusogoloka Malawi tisamaombere mmanja chifukwa cha ndalama zopasidwa maulere. Koma rather tiziona kunena kuti how can we become independent from this donor money. Chifukwa tikakhala kuti tili dependent pa donors amatiuza zochita ndi chifukwa chake Chizuma mutamumanga munamutulusa msakufuna koma feti ma donors anakuopsezana munamtulusa chifukwa chotenga ndalama za ma donors. Chifukwa chotenga ndalama za ma donors chamweni bwana chilibe ulemu yayi zamweni zokongola zilibe ulemu. Ndimati nthawi yomwe imayamba ECF ndikuti tikungosintha nduna. Anthu ena amati akaona achitchola tinene pano. Maonata uyu alithandiza uyu. Anthu kungoaona achitchola aja aya amene walibe ukadaulo alibe kudziwa. Inali ngulumodzi yodelera. Ukana kumvera ulizo akula achitchola. Is this a case of mwala ukanidwa? Mwala umene amisi dada ukana udasanduka. The confidence is going into government, yes. Koma it means kuti there is something that the minister and his ministry kumene are doing zimene maybe tidangonyoza nsanga achitcholawa mwina ndi munthu. Mwina ine ndiyankhe chonchi. Ndiyambe mwina so kuti chisomoso ndi kuti chagwira. Achitchola? Paliso element ya chisomo. Abana zinazo zikamachitika sungakhulupirire. Chifukwa one ndinene kuti ECF yabwera kanthu amene ndi yagwe mwada yamba komano eventually inabwera iwowo ali pampando. Chabwino. Panonso mene akubwerawa ayu after 12 years ndi kuti abweraso iwo ali pachani ali pampando. Miloni ndi awayana ndikugwirizana naye kunena kuti I was reading that story. In fact, simafuna ndiwerenge imene tinalemba ife toka. Yes. Ndapita pa page pawo pa makaza iyo kuti ndikaona what did they really say. Mene ama sign zizi. The element of them having confidence in the government pazimene akuchita zina nayiona kunena kuti we have got confidence komabe tiyembekezera zinthu zina. So the accountability issues ndalama chimene adachoka nthemeja they had consensus in financial systems ufuna uthawe pang'ono. Watani timati chani kuti wavomera kuti nawenso uda kuti yes it could be a case ya mwala ukanidwa chifukwa akubwera andaiwa komano mwina the challenge is good. Okay mwina ndiyabe kwambiri where it's due tinene zoona kuti okay zikubwera pali woko koma mwina ife amene tili kuno sitimaona zambiri chifukwa chonena kuti chiboto nchachikulu. Nkunako kutero chiboto chimene afuna kuti achitchola achitsekezo mwina nchachikulu. One. Number 2, zimene amapanga demand magayizi amene achawa kuti amalawa samaoneka kuti kodi mukuti mukutani mukuti zikulongosoka zimene akanena kuti let's be accountable to the funds tukwenda ndi muzimene zonso apanga stress kunena kuti mafunds amene aperekawa they have to be used for the intended purpose. My resources magwise ntchito moyenera
can we for once anthu akanena kuti akapatsa ndalama zawo apereka confidence mina anenera Steinberg mupange molondola, can we stick to that? Ngati mafuna nikapena akamaza secondary education banji biledi kumene kudza osakhala ndi ma diversion topoira along the way. Chabwino. So yes, there's confidence. Now achichola ndazi zawo awine trust and confidence ya Malawi now mbali nayo. Komanso pali enanso amene adasiya kupereka ayiwa ndi amodzi ayiwo abwera apange bwanji ncholinga chokuti ena awonso amene samatipasa support abwereso chifukwa budget yathu sikwana, ndalama zimene timatolera ngati dziko kudzera m'misonkho sizokwanira kuyendesa dziko lino yayi, mokuti timakhala tili jenkha kukongola kwambiri local borrowing. Maybe pamene papa ndoti athandizapo kuti tichepeseko dyera kapena chidikhodikho chofuna kukongola ndithu ndalama ina iliyonse imene ili pansika, mokuti pano mabanki adasiya kuongoza ma business ang'onoang'ono chifukwa amaziwa kuti uyu ativutisa uyu nde dziko lino imayenda kwambiri. Our economy is run by small medium enterprise amene amathamanga pano kuti ukakuongole ndalama ku banki sungapeze boma linakuongola yonse chiboma chimene makongola chimabwezaso chifukwa choti samakayikira mabanki amachikongoza kuti chibweza pamene ama small business kuti apeze zovuta. Apange bwanji ncholinga chokuti awine confidence ya ena amene aone ayiyu nkumanda pakuti awaona bwanji awawa zinthu zawo mwina ife tidikireka pang'ono tione kuti ayiyuwa ndalama zimene aperekazi azigwisa ntchito bwanji achichola a professor acheleni ndazinzawo apange bwanji ndi achunga imene alandira ku EU to give more confidence to the rest that stopped. M'Baibulo pali mawu onena kuti iye amene amakhala okhulupirika pa zochepa akuti amapasidwa zochuluka. What you need to know is ndalama imene atipasai a EU ndi ndalama yonena kuti utakhala mwayi woitananso ndalama zina zochuluka ngati mungathe kuonesa ukadaulo wa usogoleri. Ndipemphe kumene tikupitaku ndi chaka cha chisankho. Mu chaka cha chisankho aboma amakonda kutapa ndalama za misonkho kugwiritsa ntchito ku kampeni. Ndifuna ndikuwuzeni kuti Madonna amayang'ana number 1. Number 2, pali media ifeyo amene sitikumagona. Muona kuti almost every week if almost muna 2 weeks simadusa timakhala titavumbulusa nkhani imene yatuluka. Nkhani za tuzija a EU amawerenga, nkhani za tuzija World Bank amawerenga, nkhani za tuzija madonors onsewa ma embassy nawonso amawerenga. Sife tokha times ma media houses ena opangaso chimozimozi. Mudziwe zonena kuti nthawi yomanyambita misonkho ya Malawi and think you're going to get away with it, nthawi imeneyo idatha. Ndipo ngati mutapange zimenezo muzavulazisa amalawi inuyonso mutachoka chifukwa madonors waso akachoka ngakhale tikunena kuti khala independent koma tizinena kuti ndalama zawo zimatithandiza akazachokaso inuyo msakhala kuti mukunyambita ndalama zimene munaba koma ovutika zakhala amalawi. Ndipemphe tikamanena kuti live by your standards madonors iso amachita kudabwa. Nakambapo nthawi ina pano kunena kuti nakumana ndi mtsogoleri wa World Bank amene asatifunsa kunena kuti kodi how do you makosana kutimes kodi umphawi ku Malawi kuno, why do you think Malawi is poor? Ife kumayang'anana chochi kuti dziko li ndilosauka chifukwa chani? Yeti sidakhalepo pa nkhondo ayi timati dziko la mtendere koma umphawi wadzaoneni chimafuta nchani. Then mafuna nene kuti achithyola simulinokha muli ndi anzanu onse chonde. Ndipo specifically kwa achithyola ndilangize izi mmakumbukira nthawi ya campaign pamene mapita convention MCP anthu adakunenani kuti mnali munthu mmodzi amene mmatenga ndalama ndi kumapereka anthu ampaka madonors ena madabwa kuti Minister of Finance akumachita handout cash aumazitenga kuti. Chonde reckless behavior is not only going to cost you, it's going to cost the whole nation. Panopo you are carrying the nation. Chonde behave responsibly as a minister komanso onse amene akuzungulirani ku Minister of Finance ndi other relevant ministries. Is it now Yes. Yes. So mtulali mungole yako amene asunga ndalama zako sana kupatsi ndo kamona wina akumwa tsuno madala amene sakumena ndalama zaka zije. So it's a free advice. Mafanda ankule yonchi pomaliza nthawi zina atokhala achithyola ali ndi goodwill. I need madomo ya fulo sita zinthu kwakutani
achere nati achere makhala uku achere ni I've heard of stories, it might not be under their time, but I've heard stories where a technocrat is advising and how to andali. Mabwana, tikateka izisi panopa. Sizithandizira kuchumachi. Bwanji zizi musapange. Maulendo ene eniwa. Bwanji zizi musapange panopa yi. Musaende. So amapesa ulia kuti kukulano mtima ndo anthu andali kuziva mphamvu. Sometimes tikaika anthu maudindo ngati ma technocrats. Tizamvera. They have to earn the money imene mwaikira pamene pacha. Why are they called technocrats if you can't listen to them? Chabwino achichola. Komanso kungonena kuti achithola ndikumbira kuti mpekesera amene munaimva. Aina nkanena kuti chifukwa chimene awayikira. Chifukwa ni munthu wonena kuti is easier to deal with compared to agwengwe. Okay. Anthu amayang'ana ku 2025. Yes. I hope it's not true. Chabwino. I hope it's not true komano EU akuti ali ndi confidence pamene inu muli pa mpando imene akunenera Jona inuyo achereni amazalali ndi azinzano ena kumene koko pangani zimene mukupangazo ndikuti confidence ipitirire even kwa Amalawi azikhutisidwa kuti munthu tinangonderera nsanga uyuyo akupanga zinthu Jona nangoona kuthala speech yawo ngani yomaliza nduna aulankhulira boma adalankhulapo pa zimene zipani zinazotsutsa zikufuna kupanga zionetsero dziko lonse zosa makamaka nkhani zawo zikulu ni nkhani za kalembera wa chisankho kapena tingoona kuti nkhani zokhuza chisankho electoral process imene imodzi mwa iyo ndikagwisidwe ntchito ka national ID ngati chizindikiro chokhacho chimene chimulole munthu kuti akavote ndi aboma kuti ayi mwajaphuma mukadadekha kaye zokambirana katitani ndeti mafunsa ati kodi boma lizalolapo kuti pano ndi agazi pitani kamacheni amene anakhenda aboma aso ndipo kuti apa amene anakhenda aboma iya ndiungonena kuti mene akuawuzirapo kuti muli paphuma lizafikapo nthawi yokuti nthawi imetili before pa September 2025 kuti guys you can sue. Please sue. Tizafika wepo, but on a serious note, is it true kuti mwina adi awawa amene ali mbali yako ajafulumira potengera nkhani zawonso ndikuganiza chisanzo mwina cha nkhani ya chi ID if mukaisa nkhani meja muna nkhani meja ndi ya 2017 Yes. parliament idakhala 2017 ndikudusisa lamulo lonena kuti chokhacho chiphaso chovomerezeka kuti munthu aponye voti chizakhala national ID 2017 Kaya DPP. lero pasintha pakhota njira nyani ndi pati kuti chiphaso chimene tinkagwirizana kuti 2017 chikhala chokhacho lero licha choperewera ndi chani zimene zinkafuna kuchitika 2017 zile zinachitika ndi zimene panopa sizingachitike kapena you understand what are the dynamics amaphango wa msanga nthawi yathu ndi 6 minutes mafuna timalize 4 minutes mwansanga yes ziko lino tifani maneno kuti nzomvetsa chisoni tikamapanga zinthu ziganizo zathu timayang'ana apa timayang'ana zifukwa zathu zoti zitikomere zinthuzo pa nthawi imeneyo sitimakhala ndi masomphenya kusogolo nthawi imene zimachitika izi ku parliament amene akudandaulawa ambiriwa anali ma MP yes achina Msaka anali ma MP yes achina Mwanamveka anali ma MP ambiriwa they were by MPs ineyo funso langa ndonena kuti kodi nthawi imene yoyo simunathe kuunikira anthu kuona kuti chitosati tembenukira kodi nthawi ya nkhani ya capacity ya National Registration Bureau simunaiunikire kodi zonena kuti anthu ena atha kugwisa ntchito system imene iyi kuti ikondere anthu ena pa nkhani ya chisankho simunaiunikire bungwe la Malawi Electoral Commission tisayikire kumbali koma bungwe lija limayendesedwa mosatira lamulo limene limakhazikisidwa ku nyumba ya malamulo basi simple yes. So for me I would have thought kunena kuti you missed an opportunity chifukwa chazifukwa zanu zomwe nazo now ineyo nimeona ngati kuti panopo malo amene iwana kapanga target ndi ku parliament unfortunately my numbers they may not be in favor of the opposition mwina nchifukwa chake akubwera this way koma ineyo ndimangofuna kunena kuti this is a lesson kuti tikamapanga ziganizo m'Malawi muno tisamangoganizira za nthawi yathu komanso ife amene timakhala kumbaliko kumangowombera m'manja nthawi zina anthuwa tizitha kuwafunsa kumanena kuti kodi sinu nomwe amene izizi munkafuna kuti zichitike nthawi yanu
we are not saying kunena kuti Malawi Electoral Commission isamve madandaula opposition amvereni ndipo ngati polipotheka unikirani kuti nkhani imeneyi ithe amicably ngati kuli kwafunikira kupita parliament kapanga amendments, let's do that. Koma ineni mafuna ndipemphe chonde nkhaniyi isamakomereka nkukhala kwa inu ayi. Chabwino 4 minutes to go, muli ndi 2 minutes abankuku. Kodi wakuba akatembenuka mtima akuba ina makhana ibize kuti aulula zotana zimene mwina sikufuna kuti is this a question oti wokuba wina watembenuka mtima nde akuba ena kuopa kuti ish anena mmene timalowera muja mipata yonse timatere CCTV timayibisira pati timabisala pati mwina chunga walankhula bwino kunena kuti nthawi zina tikamapanga ziganizo kandi parliament kandi kunja tiziyang'aniranso mawa. Okay, makalamulo makalamulo tipange target munthu. I think mawa limatha kutembenukira panga target iweyo. Okay, that's number 1. Number 2, solution ya izizi ku parliament and dzana ndimanena kuti ngati lamulo litufuna kuti Malawi aliyense amene ali eligible afuna kuti aliyense avote. I do not see any reason why IMCP angakapange shoot down this kind of a bill ku parliament. Situdziwa kuti what would be the motivation. Kuti ngati constitution ikunena kuti ukafika zaka 18 ndiwe Malawi umena kuti uzivota. Now guys, nde wina azikabweretsa posina kuti you understand? Yes. So DPP mwina isopera kutani ipite ku parliament ipange present the bill tikaone kuti akayikana ndani amene angakana kuti Malawi asavote ndi ndani. Kumapita kweni ajaphuma kupita demo kapena ayi mademo ine undini kunyakunya mukolo mawo ne kuti zinasizulu komene topita kusewa. So there's no right time for kuti kapange demo kapena ayi ndimene waimverera na also ali kunja kwa boma awo. I don't think kuti amaito pemphaso chilolezo kwa DPP nthawi imeneyo kuti pena kapange mademo ufulu wathu wa constitution. So whether ndiphuma or not ndizawo. Yes, phumalo likoza kubwerapo ngati kuti pali ma issues ena akakuuzani and we can't stop them. Yes, then simukuyankha koma ngadali ndi zifukwa zawo zoti akaendere kusewu palibe amene anganene kuti wafulubira womva mimba na masekula uchiseko so kanene kuti yadikira kaye kuziwa kuti last kwake ngwamphavu bwanji ndipo tapempheso anduna kuti ozofalisa nkhani kuti mukamayankha nkhani zokhuza ndi chisankho chonde sakazimu kani mawu achitonzo muzichepesa nkhani ya chisankho ili mo TV komanso wazikumbuka pazana. Yes, exactly. Ali mbali yawo exactly kuti inu munkapanga chani cholinga choti chonde musayankhe mwamwano nkhani yokhuzana ndi chisankho chonde 13 seconds. Yes, akuboma kuso akamangodumpira ili yonse. Yes, anthu azona kuti kumese amene akinda ameke. Yes, amene akinda iwo akumayankha mwasanga chifukwa cha anthu adziona nolo ndiye kuti asamalitsenso amenepo. Yes, free advice. Yes, inazo asireni inake ankhana aziyakasangwani ndofusa Jona akuyankha maphangombe zidaba kuti kuda maphangombe tikukuzani pati amamapa anga Jona yankhe yawo ya maphangombe ibwera 10 yawo osayankha nkhani zoti sizikukuzani nkhani zachisankho very emotive issues. Titokoze nonse amene munali pamenepo kusatira program yathu ya Hot Current ya lero mwakoma nonse. Titokoze amaphangombe, titokoze amsukuluzi mbali yakuno mnali ndine Wanderer Msise mwapadera. Titokoze Kondwani Muhone amene anagwira mashini. Kondwani usazafe. Mwakoma nonse, goodbye.